Aba Dar Lɣifari, ad irḍu Rebbi fell-as. Yiwen wass akka-yi, yenna-yas i Bilal, Bilal رضي الله عنه, iɛuyer-it s yemma-s, yenna-yas: يا ابن السوداء، يا ابن السوداء. Fa yenna-yas Nnabi عليه الصلاة والسلام: أعيرته بأمه؟ إنك امرؤ فيك جاهلية. Ti neqqar-as ayetma d lǧahiliya. Ti d lǧahiliya. Mi ara tɛayreḍ yiwen s yemma-s, neɣ ad t-tɛayreḍ s laṣel-is. Ay aslimani, way ci d aslimani, ci d amezzay, ci d ayt Mimun, ci d ayt win. Ti ismawen-i merra ayetma, u llant ayetma, wallahi, ar llant kra n tuddar, am akken mazal-aɣ deg lǧahiliya, Laws waḥid Lxazraj. Wi ayen i kum-d-heddreɣ akka ayetma d lwaqeɛ, d ayen i ɛelmeɣ d lwaqeɛ. Am zik deg lǧahiliya, Laws u Lxazraj, d dderya leɛmum. Llant kra n tuddar, wigi d islimaniyen, wigi d imezzayen. Llant kra n tuddar akka i ttɛicen. Mazal ci d aslimani, ci d amezzay, ci d ayt Mimun, ci nwi akka, nekni laṣel-nneɣ akka, nekni laṣel-nneɣ akka. A mačči d wa d laṣel. Laṣel-ik ur k-yenfeɛ ara. Lukan laṣel-ik ad yenfeɛ, ad yenfeɛ Aba Jahl, waḥid kibar kuffar Qurayc. Illa laṣel-nsen anda llat? Laṣel-nsen atan d laṣel n Nnabi عليه الصلاة والسلام. ولهذا yenna-yas Nnabi عليه الصلاة والسلام deg tazwara, iluɛa-d i leɛmum-is, i dderya leɛmum-is, iluɛa-d i leɛmumt-is, iluɛa-d même i dderya-s. يا فاطمة, yenna-yas: xdem, xdem, فإني لا أغني عنك من الله شيئا. S-qqaren akka atan nekki d baba d nnbi kan, umbeɛd yenna-yas atan ur kem-nefɛeɣ ara. Fa laṣel-ik ayi ayetma ur k-yenfeɛ ara. D aɛrab, d aqbayli, wayi laṣel-ik ayi ur k-yenfeɛ ara. ولهذا yenna-yas Aba Dar: يا ابن السوداء, a mmi-s n tberkant. Tsemma cima d mmi-s n yemma-k d tablondit. Tsemma meɛna xlaṣ. Wi d ddin-nneɣ, الحمد لله. لا فرق بين عربي ولا عجمي ولا أسود ولا أبيض إلا بالتقوى. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. مع أنه بلال رضي الله عنه ikrem-it Rebbi s wacu? S الأذان. أول من أذن deg الإسلام، وآخر من أذن للنبي صلى الله عليه وسلم. D amezwaru i yeddnen i Nnbi, d aneggaru i yeddnen i Nnbi. Immut Nnabi عليه الصلاة والسلام, ur tt-ittɛawad ɣer ad ddneɣ i ḥedd lɣir-is. سبحان الله. Lḥaṣun, yenna-yas: يا ابن السوداء. Yenna-yas Nnabi عليه الصلاة والسلام: أعيرته بأمه؟ إنك امرؤ فيك جاهلية. Walakin ayetma, الرجال مواقف. الرجال مواقف. Argaz yettban-d mi ara ad iɛlem iɣleḍ, u ad yesteɛref s leɣlaṭ-ines. Mačči d lɛib ayetma lɛebd ma yeɣleḍ. Ikkel-nneɣ ad neɣleḍ, ikkel-nneɣ nɣelleḍ, ikkel-nneɣ u mazal ad neɣleḍ. Mačči d lɛib ma tɣelṭeḍ, walakin d lɛib ma tɛelmeḍ tɣelṭeḍ, teggumaḍ ad tṣaliḍ leframa, u ad testeɛrfeḍ annu tɣelṭeḍ, xaṭi nekk ur ɣliṭeɣ ara. D netta kan i iɣelṭen. Abu Dharr رضي الله عنه, d acu i yexdem ayetma? Issers aqerruy-is deg lqaɛa. Inna-yas: "Wallahi ma suliɣ-t-id, ḥaca ma yeɛbes-it s uṭar-is Bilal رضي الله عنه." Inna-yas: "Ḥaca ma yewsa-d, ay yeɛbes ɣef uqerruy-iw." Iwacu? Bac ad iḥqer tanefsit-ayi i yellan am akken tettkebber f Bilal رضي الله عنه. Asmi i d-yusa Bilal, acu i s-inna? Inna-yas ad ɛebseɣ f uqerruy yellan isjed i Rebbi. سبحان الله. Inna-yas amek ara ad ɛebseɣ f uqerruy yellan isjed i Rebbi. Umbeɛd ikker-d akka-yi, isuden-it, iṭalab ssmaḥ إلى آخره.